Ашықлар көбай. Юпчан, сізі телефонда бітті ұзымны сөйлек сөре апты. Қыз, мен сенден башқа әмі қызла оққы өрген мән. Енді шыны бәне қып жан-жал қымай ақшымызда ұрыш тұғамыр тұрышы. Қай, әпләш өрін, ескі танышыңыздыр, іш оныңыздан қыр еткен, есілі қотының бітті телефон үші құян чығы тұтып жан-жал қымайды кү енді. Өліп кіне қойып қалай, менің қатыным мүші түшіні үшін. Айтай, бағылауаным, әнеке құзыңыңыз не ішіп кетей? Яғы, үйленген бегені қыздар көрсе, менің ғабы тұрмейтті. Мүші бейғым барсыз, үзігі мінен занжырлан көндей үйірмей, үзігсіз әркен нафас алып үйірейін. Еркек кіші үйден еті қадам шыққан әке бұйда құсымланады. Ой, бұ дүнияда бақтан бөкі өлген бірінші адам мен болсам керек. Хачатхан ағамы? Ой, бір ұзыңыз кірмен, мәне телефон, мәне зарядшы. Инстаграмлар тұтып, PUBG ойнап, 3-4 сауатты бен малал чықы ұрады. Арзуымда кеде, Кирасталы күлді мұсын, пәрвәрді чам. Ой, қырны мұдыңыз? Искандер Билдингс компаниясының мәвірет лойқасында 2 квадрат метрді 22 квадрат метр көрші террасасы тегін әкен қоғанны бөліп түйләшке алдым, енді алаңғыды ешейіз, мәзі? Йо, бұйда ұсынымге берем, мен қанынам қызматыны қылып соғы болшым керек, кетті. Е, одам мұ бұ? Болды, жауабымы берем, кетті маң! Ихи! Телефоныңыз стол үстіні түрген әкен, көдіям ең әкен, бей қостан түтіп қойды. Телефон сізі шақсыйын арсаңыз көп. Бер ұқсат деген ішкенімі хаққым бар. Е, оналарды емсін, ерезді мұна қайалы өпке. Бізді қатын төшіне, ина пұламан мұн тайын.